Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, distribui karreta unidade 27 ba departamentu no gabinete sira iha Komandu Jerál PNTL, inklui Komandu Munisípiu Dili. Tersa-feira, loron 2 fulan Abríl, tinan 2024, Komandu Jerál PNTL distribui karreta unidade 27 ne'e ba departamentu, gabinete no Komandu Munisípiu Dili, hodi fasilita servisu operasaun iha terrenu. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Henrique da Costa, husu atu kumpre orientasaun no planu ne'ebé iha, katak karreta ne'ebé kompras ba iha departamentu sira, nune'e bele fasilita servisu PNTL nian iha terrenu ho di'ak liu. Henrique mós husu atu taka stiker karreta Estadu ba karreta hirak ne'e, tanba ne'e karreta Estadu nian tenke utiliza ho responsabilidade, no utiliza duni ba benefísiu instituisaun PNTL nian. 2023 nian. Tanba ne'e ita husu para atu nune'e ita kumpre duni orientasaun, ka kumpre duni planu, katak karreta ne'e ita kompras ba iha departamentu sira, ita tenke fó duni ba iha departamentu sira para atu nune'e bele utiliza hodi fasilita servisu. Mensajen tanba sasán ida-ne'e Estadu ninian, husu para atu nune'e utiliza ho responsabilidade i utiliza duni ba iha benefísiu instituisaun ninian, hodi ajuda hodi halo ita-nia servisu. La'ós tanba sasán ne'e sasán Estadu ninian, depois ohin simu, aban-bainrua bainrua utiliza, depois la iha kuidadu, ninia impaktu ne'e halai nafatin ba iha Estadu, tanba ba iha manutensaun ninian. Ita-boot sira hatene katak sasán ne'e Estadu ninian, i uza duni ba iha servisu Estadu ninian. La'ós dehan ba Estadu ninian, mas aproveita, utiliza ba iha benefísiu pesoál ninian, mas to'o ikus mai hamosu asidente ruma, ita-na'in ida tenke prontu para atu nune'e responsabiliza. I ita husu ba iha MTO, para atu nune'e kondutór sira be lori karreta ne'e tenke iha mós treinamentu ruma. Para atu nune'e sira hatene karreta ne'e, karreta ida modelu foun hanesan ne'e, ninia biasa problema ne'e iha saida. Ita dala ruma, ita hetan karreta foun, ka sasán foun, mas ita falla iha manutensaun, entaun ita utiliza la kleur. Fulan ida, fulan rua hanesan ne'e, sasán hirak ne'e aat fila fali. Tanba ne'e mak husu ba ita, uza ho responsabilidade, uza ho kuidadu para atu nune'e hodi halo servisu. Uitoan, uitoan, ki'ikoan, ki'ikoan ita-nia governu tau ona atensaun ba iha ita instituisaun, entaun husu para atu nune'e uza ho responsabilidade. I karreta ne'ebé maka tuan, tuir lista ne'ebé maka fó sai ona ba iha departamentu sira ne'ebé maka hetan karreta foun ne'e, husu para atu nune'e karreta tuan hirak ne'e entrega fila fali, atu nune'e komandu jere hodi distribui fila fali ba iha fatin sira seluk ne'ebé maka presiza transporte atu nune'e utiliza halo servisu. Espesialmente ita sei apoiu ba iha servisu operasionál sira, hanesan munisípiu Dili, ita planeia para atu nune'e karreta ne'e ita dada husi ita-boot sira, ita sei suporta mós ba iha Forsa Rezerva munisípiu Dili ninian para atu nune'e bele halo servisu. Nune'e mós ba iha parte sira seluk. Agora se ne'ebé mak kondisaun la di'ak, asegura iha ne'e para atu nune'e komandu nia polítika hodi hatama fila fali pedidu ba lelang nian, atu nune'e labele impaktu ba iha kustus orsamentu ita-nian. Ita-nia orsamentu ne'ebé maka ita hetan kada tinan ne'e, tuir númeru karreta ne'ebé maka ita iha. Entaun sira ne'e, kuandu númeru ne'e liu, la hatene osan ita foti husi ne'ebé. Tanba ne'e ita tenke jere didi'ak para atu nune'e ita poupa iha orsamentu ba iha manutensaun ninian. Dala ida tan, uza ho responsabilidade i uza duni ba iha benefísiu ba iha instituisaun ninian. Obrigadu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.